Sali zot tou! Zordi, nou pe prezant zot reset gato marinad morisien an kreol. Vwala bann ingredian ki nou pou servi. 2 kap lafarinn, 2 ti kwiyer levir instantane koni kom lelvin a Moris, enn zwayon ase, kotomili e lamant ase, lake zwayon ase, 2 e demi ti kwiyer disel, enn ti pinse kouler zonn, se opsionel, delwil pou frir. Pou koumanse, taminn ou lafarinn. Azout lelvin e melanz li. Azout 2 kap delo, bien tied, e melanz li pou fer li vinn enn lapat a frir. Lapat la bizin pa tro delo, me plito epe. Azout ankor 1 ou 2 kwiyer lafarinn si lapat la li tro fluid. Kouver li e met li repoze pandan 2 zer-tan ziska li monte e double so kantite. Apre 2 zer-tan, azout disel, kotomili e lamant ase, lake zwayon ase, zwayon ase e melanz li bien. Azout enn ti pinse kouler zonn si ou pa le li tro blan e melanz li bien. Met delwil so lor dife mwayin. Frir li ziska li dore. Answit, met li lor enn papie absorban. Nou espere ki ou finn apresie sa video la. Pa bliye like e partaz sa video la. Mersi. Pou termine, vwasi ankor kat lot reset, touzour an kreol. À la prochaine!